Воркутаса аэропорт лоас федеральнӧйӧн локтан вося нёльӧд кварталын. Та йылысь тшӧктӧм кырымаліс министръяс кабинетӧн веськӧдлысь Михаил Мишустин. Сьӧм вичмӧдӧм йылысь корӧмӧн Владимир Путин дорӧ 21-ӧд воын шыӧдчис миян регионса веськӧдлысь. Сэки Владимир Уйба вӧзйис сетны Воркутаса аэропорт федеральнӧй тшупӧдӧ. Этот вопрос поднимался уже давно, о переводе, так как убытки, скажем, годовые аэропорта Воркута в районе там от 50 миллионов. Та йылысь сёрниыс важӧн муніс, мыйла убыткаыс аэропортлӧн 50 миллионӧдз. Авиакомпаниялӧн зэв ыджыд рӧскодыс. И оз вермыны найӧ тадзи овны, тшӧтш и республикалӧн сьӧмыс мунӧ. Аэропорт ачыс ас вылас уджавны оз вермы. 50 прӧчент лэбалӧмыс Арктикаса отрадлӧн, сӧседъяслӧн. Миян 40 артмӧ. Кыпӧдчан иныс вӧлі стрӧитӧма 1968-ӧд воын. Бӧръяысь дзоньталісны 75-ӧд воын. Аэровокзал стрӧйбаыс кыпӧдлӧма 61-ӧд воын и быть колӧ выльмӧдны. И тайӧ сэки, кор аэропорт дӧзьӧритӧм вылӧ мунӧ вонас матӧ 100 миллион шайт. Новое законодательство требует очень серьёзных оснований и требований по сертификационным техническим средствам. Это автоматизированная система охраны, контроля, управления доступом в аэропортах. Причём нет никакой разницы между малодеятельными аэропортами. Ну, у нас практически все они, может быть, за исключением только международного аэропорта Сыктывкар, все остальные у нас относятся как раз к малодеятельным аэропортам и крупных аэропортов. Водзвыв арталӧм серти, Воркута аэропорт выльмӧдӧм вылӧ колӧ матӧ 3 миллиард шайт. И ӧні федеральнӧй отсӧгӧн артмас ставсӧ ладмӧдны.